Asina ku desde di 5 di òktober e kampaña kontra Covid a kuminsá ku pa pa nos trese padilanti pa e angustia ku nos ta bolbe pasa kontra corona. For di 5 te awor aki nos a keda un poko desapuntá pasobra a duna tur hende e posibilidat pa bin bakuná, pero jammer genoeg nos ta mira tiki hende. Esei ta hopi jammer. Anto p'esei awor aki nos lo ke bolbe trese padilanti e petishon òf hasi un yamada na tur pa nan hasi uso di e oportunidat ku ta duna nan aki pa bin tuma nan angua ku bo ta bolbe pasa kontra corona. Nos n'e momento aki ta pasando kuater bes pa siman bakuna, anto tin e posibilidat tambe pa bin bakuna na kas. Nan por bel sero ocho shen sero ocho shen, pero nos no ta nos no ta risibi hopi yamada, anto esei nos ta haña masha yammer. Dus Un di pakikonan di e e persconferencia di awe merdia ta pa trece padilanti con importante ta pa bin tuma bo bacuna. Un di nan ta cu pa esnan cu ta riba 60 lanos bisa nos grandinan e corona por ta toch algo vervelu pasobra nan por bira malo. Anto y nan ta esunnan mas vulnerabel. E cos mas fastioso ta cu e e Omicron no ta haci bo asina malu, anto e hobennan ta bisa, pensa, ok, os nos tur mes cu denter de tres, cuatro dia nos ta nos ta recupera, pero nos ta core peliger si di pega otro hendenan, e grandinan, cu pa nan si e situacion por ta mas vervelu. Anto tur esnan cu tin otro malesa onder nan. P'esei tambe nos ta bolbe puntra atrobe, Alsjeblieft bin pasa boso bakuna. No warda te den december, pasobra despues moda dokter Marcura a bisa kaba, despues di dia 26 di november e oportunidad ta bira mas limita. Dus ta ora ki mester bini. I tambe si bo ta pensa i bai biaha den december, por ta bo Bo tin ku warda riba bo bakuna, anto nos un por bisa bo ku ora bo bèl ku ta bini un dos dos tres dia bo ta hañ'é. N'e momento aki a pasa solamente 5% di e hendenan ku ta bini na remarke pa e bakuna a pasa bakuna, ku ta masha tiki, jammer genoeg. Anto e otro un punto ta ku nos ta pensa e ora ei pa si nos Tene na kuenta ku te tres simannan ki tin, si tur hende bini n'e momento ki tin hopi hende ta pará kla ku por yuda nos ku e e kampaña. Nos tin hopi hende inzetbaar ku nos lo por pone, pero despues di 26 di novèmber e kapasitat ta bira mas tiki, anto nos ta keda nos ku nos mannan mará. Mi ta kere tambe ku despues ku e reda di prensa aki pasa, ku nos lo por haña mas hende ku ta bini. No warda te ora, si nan tin ku bai biaha, no warda te den desèmber pa bo bin bakuná. Bini awor aki, hasi uso di e oportunidat. Si bo tin tambe kompanianan ku ta pensa ku nan hendenan lo ke bakuná, nan tambe por hasi un inventarisashon. Tambe nos lo por bin pasa na bakuna na grupo. Dus laga nos tur yuda otro i wak pa e kampaña sigur bira un éksito. Pasobra lo ta ferfelu ku despues ku nos kaba na 26 ku nos no ta nos ta kore tras di tur e e feitennan. Tola nos bisa asina.